ilokhu sifikile-ke nje siyabheka kuze kube lesikhathi and silahlekelwa nayithemba indlela ekwenzeka ngayo. Yebo khona siyasizakala kodwa asikakutholi okuphathekayo. Sixhalekile intsapho zamaxhoba ngekafumaneki ezikhukhula ezihlasele indawo yaseNew Hanover KwaZulu-Natal kwayamaqela enkonzo ezohlangulo asemanqadanqada ekhangela imizimba yabo bangekafumaneki. Uvusimuzi Kate Matlala ufuna kunqunyanyiswe ukuvela kwakhe kwikomiti yesikhawu nezinze kwintolongo iRhosi Mampuru kwisixeko saseTshwane, ukanti namhlanje intloko yezezimali kwinkonzo yesipolisa uLieutenant General Buleng Timpane udandalazisa ukuba yachithwa njani imali engaphaya kwe-435 million zeerandi kwibutho eliphanda ukubulawa kwabezopolitiko. Liqalile namhlanje iphulo lokuqatshelwa kweentsuku ezili-16 nelichasene nokuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana kweli. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Amanqadanqada namhlanje amaqela enkonzo zohlangulo kwindawo yaseNew Hanover KwaZulu-Natal ekhangela abantu ababini abathe bemka nezikhukhula zakutshanje kulo mmandla. Izolo kufumaneke umzimba owasetyhini oneminyaka engama-53 ubudala, kanti zisaxhelekile iintsapho zabo bangekafunyanwa ngelixa amagosa ezohlangulo esithi azaqhubeka nephulo lawo de ifumaneke le mizimba mibini ikhangelwayo. Inhlungu isabhalwe ebusweni kuluntu lwaseNew Hanover kwaye neentsapho zamaxhoba amabini ezizikhukhula angekafumaneki zisaxhelekile. Abahlali benza umthandazo ngena-ameni ke ngethemba lokuba iza kufumaneka imizimba yaba babini basakhangelwayo. Iintsapho zithi sukela kwehle esiziyelegu akusehli nobuthongo. Kusukela izolo nje ntambama kufika umbiko ukuthi udadewethu obengala obeze ngesimo sokuyithuthukisa i-agriculture kubese kuba nesehlo seyikhukhula naye wamuka kunye nabo sithola izolo. Sabe sesivuka-ke ekuseni sasesiphuthuma lapha-ke ilokhu sifikile-ke nje siyabheka kuze kube lesikhathi and silahlekelwa nayithemba indlela ekwenzeka ngayo. Eyona nto ibuhlungu ke kukuba akukho negqesha lempahla yakhe abalifumeneyo kwaye abazi nokuba baqale phi baphele phi. Akukho lutho okuphathekayo, ngisho i-ID even ngisho into yokugqoka phela sikhonjiswa nje isite ukuthi bekulapha ya. Akukho lutho okuphathekayo and sibhlungu. Ukanti abenkonzo ezingxamisekileyo bathabathisile kwakhonga lentsasa kwaye bathi oyena mngeni bubugoqo obuninzi nobenza ukuba ubenzima umsebenzi wabo. There's a lot of rubble in this island along the river bed. So we've got heavy machinery, we've got excavators coming that is assisting us to separate the rubble. Our belief is most possibly under the rubble is where these victims are. We are praying that that's where we will find them. Ukuba la maxhoba amabini akafunyanwa namhlanje, abenkonzo zikaxakeka bathi baza kungena emanzini ngomso ukuze baqhubeke nokukhangela. Looking at the weather now, this may hamper our search. We're just praying that the weather holds up at least until it gets dark this afternoon. Once we go into dark, then we call off the operation. But tomorrow, we are told that weather is looking good. It's a good day for us to continue tomorrow. Ukanti ke umphathiswa wesebe lobambiswano ngolawulo KwaZulu-Natal umnumzana Thulasizwe Buthelezi ebetyelele lo mmandla namhlanje nalapho aye waqinisekisa ukuba isebe lakhe lizokwenza konke okusemandleni ukunceda amaxhoba ezizikhukhula nezitshabalalise amakhaya ayi-117 ze zashiya abantu abayi-79 bezimpula zikaLjaca bengenamakhaya.
Ingxaki yeminyaka yamanzi empheko eMpuma Koloni ibangele isanqwe kwanongenelelo lukarhulumente olukhawulezileyo. Abahlali kunye neenkokheli zaseburhulumenteni kweli phondo bangungelene endaweninye nalapho kushukuqwe umkhombandlela oza nesisombululo sokuzisa amanzi kule ngingqi. Intlanganiso yabahlali beneziphumo ezihle nanjengoko bethenjiswe ukuba iza kusonjululwa le ngxaki ngurhulumente kungekudala. Intlanganiso yayizolo izele amaduna namathokazi. Yiyo le nto sikwazileyo izolo into okokuba siwuphicothe imicimbi yabantu ukuqala ezindleleni ezingalunganga, ungabikho kwamanzi acocekileyo, imeko zekliniki yasempheko nongabikho kwabalawuli abafanelekileyo, noxa sivile kona into yokuba abasebenzi bona bakhona abaqeshweyo abasisigxina pha nabancedisayo njalo njalo. Imicimbi efana neebhlorho ezenzakale ngexesha lezikhukhula neebhlorho ezisemazantsi ngokunyuka kwemithamo yamanzi kuba sikwindawo enethayo. Imicimbi efana no-social development, abantu abathe baba-afekthwa zezi meko, abanye basebunzimeni ngokuna ba-afekthwe zi-disaster, babonakala ke bengenamandla ophinde bazilungise izinto zabo. Besihamba ke nee-departments ezifana no-human settlements, social development, ezothutho, amasebe karhulumente aliqela kunye noomasipala bethu iKing Sabata Dalindyebo kunye nomasipala we-district, apho besixoxa ngokokuba amanzi azawufika nini, abantu bangasele ezadungeni, basele nezilwanyana. Sinikiwe ke isiqinisekiso, bangqina abantu kwayizolo, yangqina nekomkhulu uba ebunyanisweni izinto zitshintshile ngoku, ukuya phambili kwayakhiwa phaa ngokuna imithamo ezawukwazi uba imelane nedimandi okanye ke neemfuno zabantu balangingqi. Umbutho Umkhonto Wesizwe uthe thaca kwindlu yowiso-mthetho KwaZulu-Natal isiphakamiso sokungayithembi inkulu baphathiswa yephondo laKwaZulu-Natal uMnumzana Thami Ntuli. Lo mbutho utyhola uNtuli ngolawulo olugwenxa kwaye ufuna ukuba ivoti yokungamthembi lokaNtuli ibanjwe ekhusini ngoLwesine. Honorable Speaker, I, Honorable PC Mngadi, on behalf of the Umkhonto Wesizwe Party, give notice in terms of Section 141, subsection 2 of the Constitution and Rules 103, 105 and 106 of the Standing Rules of KwaZulu-Natal Legislature of my intention to move a motion of no confidence in Premier Honorable T.A. Ntuli for poor governance, financial mismanagement, misleading this House on his New York trip, and failure to address unemployment and poverty. I shall so move. Inhloko yezezimali kwinkonzo yesipolisa uLieutenant General Puleng Timpane unikezele ngobungqina phambi kwamalungu epalamente kwikomiti yesikhawu nehleli kwiziko loluleko iKhosi Mampuru eTshwane njengoko ingqina eliphambili uVusimuzi Khet Matlala efuna ukuba kuhlehliswe ukuvela kwakhe kule komiti njengoko bekulindeleke ukuba avele ngomso. Kusenjalo uTimpane uye wadandalazisa ukuba yachithwa njani imali engaphaya kwe-435 million zeerandi kwibutho lamapolisa neliphanda iziganeko zokubulawa kwabezopolitiko KwaZulu-Natal. Igosa eliyinhloko lezezimali kwinkonzo yamapolisa oMzantsi Afrika uNjengele Puleng Timpane uthe akukho nto ingaqhelekanga malunga nendlela zokuchitha kweqela lesipolisa elijongene nokubulawa kwabezopolitiko. uTimpane uvumile ukuba imali engange-435 million sele isetyenziselwe ukujongana neendleko ezinxamnye nala maqela. You will note that since 2018-19 up to this year, September, in the last column, that your biggest cost driver in terms of the work of this team would be on the line item called overtime as well as travel and subsistence, in the main, the accommodation. uTimpane uthe inkcitho ye-PKTT kule minyaka imbalwa idlulileyo yayikwimilinganiselo yendlela amapolisa asebenzisa ngayo inkcitho. Wongeze ukuba yinto eqhelekileyo ukuba kwenziwe iindleko ezithile njengexesha elongezelelweyo kunye nokutya nanjengoko amalungu e-PKTT evela kwiindawo ezahlukeneyo zeli. The members of the team may not necessarily come from KwaZulu-Natal. It will be members that come from head office and elsewhere, and you need to then accommodate those members and pay the accommodation fees. Ngethuba inika ubungqina bakhe uNjengele Sibiya, utyhole ngelithi uKhet Matlala ngumntu owaziwa kakhulu kwiqela lesipolisa
Kodwa uDimpane uthi zange wambona nasemdudweni lo kaMatlala. Do you know Mr. Matlala? No, I do not know Mr. Matlala. Kungekunje uDimpane uyaqhubeka nobungqina bakhe kwikomiti yeSikhawu ePitoli kwintilongo iRhosi Mampuru apho uVusimuzi Cat Matlala avalelwe khona. Amagqwetha kaVusimuzi Cat Matlala arogrisa ngokufaka isithintelo sokubalwa kaMatlala angaveli phambi kwale komiti yeSikhawu ngomso. Le komiti yeSikhawu yamalungu epalamente iye yokugxumeka intente zayo kwintolongo iRhosi Mampuru ePitoli ngelokwenza kube lula lo kaMatlala kuba avele kuyo. Amagqwetha kaMatlala athi khange afumane ithuba laneleyo lokuzilungiselela ukuvela kule komiti ngomso. Babuyele kwinkundla kaMantyi eThekwini amadodana kwaNdimande natyholwa ngokubulala imvumi yomculo werap uKenan Forbes kwakunye nogxa wakhe uTibelo Motsoane. Namhlanje lityala liye lahlehliselwa umhla we-9 kuJanuwari wonyaka ozayo. La madodana kaNdimande uSiyabonga kunye noMalusi babanjwa eMbabane eSwatini ze abuyiselwa kweli ebutsheni bale nyanga kwaye bajongene namatyala ali-11 naquka ukubulala, ukupheka iyelenqe lokubulala kwakunye nokuzama ukubulala. Liqalile namhlanje iphulo lokuqatshelwa kweentsuku ezili-16 nelichasene nokuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana kweli. Kodwa nangona kunjalo abemi beli bajongene nezinga eliphezulu kakhulu lolwaphulo-mthetho. Kwabasetyhini nabantwana bangaphaya kwe-2,500 abathe bagetyengwa kwinyanga nje ezintandathu kweli, kwaye baphantse ukufikelela kuma-60 abantwana abadlwengulwayo kweli mihla le. Sithanda ukulumkisa abo banentliziyo ezibuthathaka ngengxelo equlathwe kweli bali. Iphondo leMpuma Koloni libone ukwanda kolwaphulo-mthetho olujoliswe kubantwana nakumanina. Ukanti inkulu baphathiswa ephondweni uMnumzana Oscar Mabuyane uthi le ngxuba kaxaka ithintela uluntu ngokumandla kweli phondo. This is the biggest problem that we are grappling with, I must say, and I must admit it's not an easier one. It needs the whole society. It needs a collaborative effort between government, civil society. It needs families to take also full responsibility of what is also happening out there. Konobuhle uSinothando Malinga oneminyaka eli-19 ubudala kunye noIbanathi Peter oneminyaka eli-17 banyamalala ekuqaleni kwalo nyaka. Imizimba yabo yafunyanwa kamva itshile kwaye basemagunyeni bakholelwa ukuba badlwengulwa phambi kokuba babulawe. Community members have found her and said to us that there's a child laying in the bushy area and we must come see. It looks like it is our child. Oh, it was very scary. You can imagine yourself, because to find out it's your child that was laying in the bush, actually murdered, and I don't want to actually say the word, but she was also being raped also, and you can find yourself how terrified we were. Namaziko emfundo akakhuselekanga kwiYunivesithi iNelson Mandela. Iinkokheli zabafundi zithi uncedo luhlala lufika emva kwexesha. The problem is that our res managers, even the institution itself, it does not take these things into context, because even now we had a student commit suicide due to the fact that her perpetrator is still allowed to be on campus. Uninzi lwabasindileyo luthi ukuxela iziganeko zokuxhatshazwa kunokunceda abanye bafumane uncedo ngokukhawuleza. I was sexually assaulted in 2016, so it's quite some time ago. But I would say that I personally never came forward with my story because of the perception I have of what society would end up saying, or the idea that they wouldn't believe me or I didn't have evidence. KuLwesihlanu weveki ephelileyo amakhulu-khulu abasetyhini bebebuthelene ezidolophini ezahlukeneyo kweli benxibe impahla ezimnyama bebambe umngcelele ozolileyo wemizuzu eli-15, nto leyo engumfuziselo wokubulawa kwabantu abali-15 mihla le ngenxa yobundlobongela obusekelwe kwisini. Oku kulandela isibhengezo sikamongameli weli uMnumzana Cyril Ramaphosa nesidize ukuba ukuxhatshazwa kwamanina nabantwana kuqwalaselwe njengentlekele. Nangona kunjalo uluntu luthi kuninzi okusanyanzeleke kwenziwe ukuqinisekisa ukhuseleko lwabasetyhini nabantwana.
Inhloko yejaji zeli loMzantsi Afrika uJustice Mandisa Maya unike ingxelo zenkundla zonyaka-mali ka-2023 no-2024 no-2024-2025. Ujaji Maya uthe nakubeni isekho imingeni inkundla ezijongene nayo bayazama ukuqobisana nayo ngenjongo zokubuyisa isidima senkundla zeli. UJustice Mandisa Maya uthi kusekho umsantsa uvulekileyo kwiinkundla zeli nodala isankxe kubemi beli lizwe. Uhambise wathi beyingalo yomthetho bayazama ke ngoko kokuba baqinisekise ukuba ziyalungiswa zonke iziphene zeenkundla zeli njengokusilela kokuwiswa kwezigwebo kwangexesha. The judiciary is acutely aware that judgments are not always delivered within the prescribed time, and that when this occurs, it unfortunately results in uncertainty in the law, and any resultant impatience by litigants and interest groups is fully understandable. But we can assure everyone concerned that every effort is being made to deliver all outstanding judgments expeditiously. Ukwathe baqaphele okokuba kukho uthotho lwezikhalazo ngakwijaji yaye azikasonjululwa zonke. Utsho etyhola imingeni iijaji ezijongene nayo njengesizekabani sokusilela komsebenzi. The backlog in the complaints process can be attributed to many factors, such as the challenges faced by the Judicial Conduct Committee in its composition. And I hasten to mention that efforts have been made to increase the number of judges. Ukwathe iofisi yakhe isungule icandelo eliza kujongana ngqo nemiba ephathelene nezikhalazo zokuxhatshazwa ngesondo. Sexual harassment policy, an interim gender desk and focal point for the reporting of sexual harassment complaints has been established in the private office of the Chief Justice, while the judiciary's supporting arm, the Office of the Chief Justice, assisted by the Department of Justice and Constitutional Development, work towards establishing a fully fledged gender unit in the Office of the Chief Justice. Uyisonge ngelithi injongo abanazo ukubuyisa isidima seenkundla zeli. Amagosa amathathu eziko lokhetshe kwiofisi yaseGauteng nawayethunywe nguNjengele Godfrey Libiya odla umhlala-phantsi akhanyele ukuba aye kwaMulife ukuya kuphazamisa iphulo le-PKTT. UKatiso Mulife utyholwa ngokuba inxalenye yeqela lemigulukudu nelaziwa ngele-Big Five yaye ubandakanyeka kuthotho lwezityholo zokubulala, ukufumbathisa amagosa omthetho kwanorhwaphilizo. Kukho ukunganqamani kwezinto ngobukho bamaqela amabini ephiko lokhetshe emzini kaKatiso Kate Mulife ngosuku loqoqo ngoDisemba wanyakenye. Upon meeting with Captain Wanda, he came there whereby I was standing with Captain Kruger, and he informed me that they were engaged with an operation whereby they executed a J50 warrant, an arrest warrant, as well as a J51 search and seizure warrant, whereby I asked him for a case number and or an inquiry number, and he didn't divulge that to us. Ukanti kulindeleke okokuba ikomishoni iqhubeleke ngomso yaye kungenzeka okokuba kubuye uBrigadier Lisiba Mokoena noyinhloko ye-Tactical Operations Management Sections ekuyeyona eyakhupha endleleni iqela lesibini elalisingise kolunye uqoqo ukuba luleqe luye kukroba okwakuqhubeka kwaMulife. Ukubuyela kwakhe kwikomishoni lokaMokoena kulandela ukunika ubungqina obunganqamaniyo abenza phantsi kwesifungo. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela.
Enkosi kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya ndikwamkeleke kwidesika yam yeMuslim labethina ngegama kaloku ndikuthabile ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ngokubanzi masijongeni inantsi iMozulu lemukele ekhaya siye sivuleni kaloku siphawuleni ke iziganeko zeMozulu kuMzantsi Afrika kusukela ekuseni ngomso naphaya ngorhatya uqala silapha ekhaya banoko kuxhaphaka kakhulu futhi ke ukusibekela kwezulu mpela ngamandla phako lapho lonke futhi laseGauteng amazantsi namandla walapho njengapha kuNdlunkulu wephondo eTshwane xa bevuka phaya ekuseni futhi sizantyala zemvula phaya nengqele lengephi khaya umoya ubhudla kakhulu phaya ngo-13 degrees bavale basoke lo mini ngomso futhi sele kumyoli phaya ngamashumi amabini nje akhatshwa sisixhenxe ngokubanzi mbukelo mekhaya masijonge namaqondo wakho ke aphantsi naphezulu sivele ngolokuqala iphondo eliphaya lona kaloku kwelaphondo ke laphaya empuma koloni impela mbukelo ekhaya ke kumazantsi welaphondo njengapha kwimpuma futhi komakhanda ekuseni qaba ngamafu mpela phango 11 degrees unyuke njalo futhi ufike phaya emndentsane emonti phaya kaloku naseziphuntsana kusabanda ekuseni ngenxa yenkwankqa yokubhudla ngomoya baphila ngolu hlobo phako laphondo futhi laphaya kaloku Free State mpela ke mbukeli wami ke kumantla welaphondo njengaphaya kwindawo ezifana phaka kaloku Sasolburg xa bevuka futhi ngo-13 degrees okhatshwa zimvula neendudumo kalubukele ekhaya chuncabe kokubanzi nam kwelaphondo laphaya entshona koloni ngamandla ke kumazantsi nentshona yelaphondo njengapha ko-Oudtshoorn futhi ekuseni kaloku sebalaphela nomoya obhudla ngoqatha futhi ngelashumi nje elikhatshwa sisithandathu xa bevuka ngomso ekuseni kokubanzi benjenje ephondweni laphaya ko-Northern Cape mpela ke kumantla wephondo futhi ko-Upington ekuseni futhi qaba ngamafu mpela phaya ko-22 degrees okucwengileyo emva kwemini ngomso kanti ke benjenje kwelaphondo laphaya ko-North West mpela ke kumazantsi nentshona yelaphondo futhi napha ko-Vryburg ekuseni futhi ngo-18 degrees xa unyuka futhi ufika phaya ko-Tosca kuhle kumyoli ekuseni ngeshumi nje elikhatshwa sisithoba kanibukele ekhaya kaloku ephondweni ke laseGauteng apho sikhoyo ngalo mzuzu mpela apha kumantla uNdlunkulu welaphondo yiTshwane ekuseni futhi bavuswa zimvula zithe gqa yonke laa ntsasa ngelashumi nje elikhatshwa sisithathu nyuka nam ngokubanzi kwelaphondo lapha bukele ekhaya koLimpopo mpela ke kumantla lamazantsi walaphondo futhi phalaburo ekuseni nazo zonke zaziphaluka phaa yinqele ngo-19 degrees naphaya embindini welaphondo futhi kusanetha yonke emva kwinibukele ekhaya sehle njalo ngokubanzi sijonge iphondo laphaya empumalanga ngamandla ke kumantla welaphondo futhi ko-Middelburg ngexesha lasekuseni phaya ngo-11 degrees napha kumantla mpela phaa koSikhukhuza ekuseni zimvula zithe gqa yonke intsasa ngeshumi nesibhozo mbukele ekhaya vuma ndivale ndisonge iMozulu ngephondo lokugqibela phaya KwaZulu-Natal ngamandla ke kumantla futhi welaphondo phongo lapha ekuseni futhi ngo-15 degrees nakumazantsi eKokstad ekuseni kusanetha yonke lamva kodilala mna ndikuthande kangaka xa ishele imiyoli kamnandi mawethu.